lamsogo. Phaidi chwng tini nai nailai phiyonai. Daily update job omo hai part time private job khaijaknai nino tini nailai phiyonai. Hinkhe chengani swkang nirokno ma sao channel o kwtal khe subscribe khaijak tong hinkhe subscribe khaigani ta polaidi friends song. Omo hai kheno support rwlaidi, nirokni friends songno share khaigani ta polaidi. Hinkhe daily update job, government job omo hai khe nirok o channel ni bisingtwi nirok nugwi manai. Hinkhe phaidi kaisa kaisa khe nai nailainai. Kormokhali bigopti omo khe kaisa government ni samungo no duljago. Hinkhe phaidi nai nailainai. Anandamoyee Mohila Cluster Srinagar GPT RLM Dukli RD Block. Omo khe kaisa block ni. পশ্চিম ত্রিপুরা এর জন্য জরুরি ভিত্তিতে একজন manager, MIS ও accountant প্রয়োজন। Hinkhe MIS tei accountant o wngnai. Qualification nangnai, শিক্ষাগত যোগ্যতা MIS এর জন্য, MIS ni bagwi qualification nangnai graduate, BU ba SHG te 6 mas obhigota. Hinkhe tabok nirokni experience rok tongani nangnai BU ba BU. Haiya khe ba SHG omo hai go 6 mas ni experience tongani nangnai certificate. Hinkhe tei kaisa computer jana ekjon, computer jana, computer gyan 1 bosor diploma. Hinkhe kaisa computer kaisa tonga, computer rwngani nangnai 1 bosor diploma tongani nangnai. Haikhe tei kaisa omono khe khaimanai account MS Office, internet omo hai rok sigani nangnai. Bono khe qualification tongani nangnai, শিক্ষাগত যোগ্যতা, accountant BCom, hai khe ba MCom, BU ba SHG te 6 mas obhigota. Omo same bo haino certificate 6 mas ni tongani nangnai. Computer or jaga bo same bo haino computer gyan 1 bosor diploma. কাজের অভিজ্ঞতা 2 বছর। শিক্ষাগত যোগ্যতা manager জন্য graduate BU বা SHG তে 6 মাস অভিজ্ঞতা। প্রারম্ভিক বেতন MIS 3500 টাকা। প্রারম্ভিক বেতন accountant 5000 টাকা। প্রারম্ভিক বেতন manager 5000 টাকা। আবেদন শেষ সময়সীমা 05 July 2024. Hinkhe boni nirok thangwi application ma roinai 5 tarik July ni bisingono ma ronai. Hinkhe আবেদন জমা দেওয়ার জায়গা, boni jaga thai hinkhe je nirok oro application rogani jaga hinkhe TRLM office Dukli RD block o thangwi ma ronai Poschim Tripura. Omo hai khe nirok thangwi interest tong hwnkhe khaimai khe manai. Nirok omo khe kaisa office ni, kaisa government, Tripura government ni samung wngnai omo khe. Hinkhe phaidi tei khe nailai phiyonai. Omo khe kaisa buini oro samung khai manai dogan hai rogo. Ar kormi abosok, helper ও মাঠকর্মী সহ সেবামূলক কাজের জন্য কর্মী আবশ্যক। বেতন আলোচনাক্রমে। নব অম্বার জ্যোতি বয়স্ক সেবা আশ্রম, বুয়ার মাথা, প্রিয় দেববর্মা বাড়ি সংলগ্ন, গোকুলনগর, বিশালগড়। Oro jaga o wngnai mobile number hinkhe 9612221042 tei kaisa khe 7085866546. O contact number o contact khaimanai nirok. Kaisa helper hai khe omo hai math kormi, omo hai bini seba khaijaknai, omo hai samungo wngnai. Hinkhe beton rok khe borok bai salaigwi wngnai, boyos hinkhe tabuk nirok contact khaigwi nailaidi, nirok haikhe salaigwi contact khaikhe se wngnai. Hinkhe phaidi tei contact next nailai phiyonai luk chai. Agartala শান্তিপাড়া স্থিত পাইকারি ওষুধের দোকানের জন্য পুরুষ লোক চাই। অতিরিক্ত বেতন আলোচনার মাধ্যমে। যোগাযোগ 8787 7898600, tei kaisa khe 9436127323. O contact number o contact khai manai kaisa paikari dogan, omo hai bithi dogano samung khaigani hinkhe tabok doctor ni bithi dogan phalmani omo hai dogani wngnai. Hinkhe beton hinkhe takni rok borok bai salai kheno beton rok thik khai manai. Hinkhe phaidi next nai phiyonai kormi chai. কাপড়ের দোকানের জন্য একজন অভিজ্ঞ পুরুষ কর্মচারীর প্রয়োজন। Kaisa ri dogan phaljaknai omo hai khoroksa chwla no najaknai. Nirok samung khaigani interest tong khe borok bai contact khai manai. Mobile number khe 9436123132. O contact number o contact khailai di nirok kaisa samung omo Agartala ni bisingo wngnai ri dogano. Next hwnkhe electrician kormi chai, TV installation, computer repair and maintenance, electrical fitting, earthing ইত্যাদি কাজ দক্ষ electrician kormi chai. Kaisa TV install khaijaknai tei computer swnajaknai tei electric omo hai current ni bo haino fitting khaigani rok hinkhe samung ni rok siwi tongkhe o contact number borok bai kwrwngwi samung rok khaiwi manai. Hinkhe contact number hinkhe borokni WhatsApp number hai khe ba contact number hinkhe 7629880755 o contact number o. Tei kaisa khe 8794461611 o contact number kainwi go nirok jepha kaisa o khaiwi nai manai borok nwng samung khaigani interest tong hinkhe. Hinkhe call khaigani somoi hinkhe phuaini 10:30 ni siming 4:30 porjonto somoi phone korun. O somoio nirok call khaigwi naidi. Hinkhe phaidi next nai phiyonai kaj. Hinkhe friends, ang aswk jora tei nwng sinai tinini. Hinkhe next video khnani bagwi naising laidi, tei bo omo hai khe sok phainai daily ni kwrwng lai tong laidi, hai khe nini friends rokno bo share khai khe ta bolai di. Nirok samung naitugwi maya wngwi tong hinkhe omo hai kheno nirok daily ni update manai tei nirok omo hai kheno samung naitugwi khai manai. Hinkhe friends, ang aswk jora tei nwng sinai government job rok bo o channel ni bisingtwi nugwi manai. Jotono no hambai.